إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala so faver lor nou, kot nou pe temwagn legrander Ramadan, enn mwa ki ranpli avek bann faver, avek bann bienfe, avek bann rekonpans dan bann aksion e mem bann tigit aksion seki nou fer. Enn parmi bann lexanp, se zis pou nou medite ki enn salat tarawih ki nou fer, 1 er tan, 1 er tan edmi. Answit, kan nou dormi, pandan tou long nou somey ki nou pe fer, Allah subhanahu wa ta'ala pe ekrir pou nou koumsi nou finn fer qiyam. E se enn sel lexanp ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala li kontan nou e ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala so faver li lor nou. Azordi, dan sa ti letan nou ena ansam avek nou, nou pa pou al etidie, aprann konsernan bann faver de sa mwa la, me pou ki nou kapav benefisie avek sa bann faver la plis kouma bizin, nou al a la rankont de nou prop nefs. Nou al a la rankont de noumem, nou swa, nou et, nou, sa nefs seki a linteryer la. Seki avek bann zwisans, avek fasilite lavi, avek enn lavi ki nou amene dan enn lemond ki tre konpetitif, dan enn lemond ki a la tous, nou dir azordi, a la pwint de la teknolozi, nou, dan sertenn fason, nou lavi, li vinn parey kouma sa bann gran, gran avion la, kot pilot kan rantre, met li lor mod otopilot. Nou lavi, kelkepar, antan ki mizilman, antan ki enn insan ki pe viv lor sa later la, nou lavi, li rezim a enn otopilotaz. Seki nou pe fer, seki nou abitie fer, e nou pe fer kouma lasosiete finn, nou finn adapte avek sa. E kan nou dan sa mod la, kan nou dan sa sitiasion la, enn kiksoz ki li sorti de nou, seki nou pa panse, nou pa reflesi. E sirtou dan sa lepok la, ziska mem tou bann kiksoz azordi, dimoun pe koz AI. E selwi ki konpran AI, li dir ou bizin konn servi li. Parski AI, kiksoz ki li fer enn personn perdi, C'est ce sens de pensée, ce sens d'autocritique pou ki li kontign grandi dan so latet, dan so leker. Alor, nou lavi lor sa later la, frer e ser an Islam, andeor lemwa de Ramadan, nou finn santi nou, ouswa nou finn viv dan sa fason la, ki nou finn preokip nou avek tou bann kiksoz mondenn, bann kiksoz ki pena gran valer kot Allah subhanahu wa ta'ala, e nou finn kontign viv lor la, e nou viv dan sa fason la, nou perdi boukou letan avek nou lekran azordi. Nou lekran, e lekran seki pli pros, pli a la porte de nou, se pa neseserman enn televizion, enn tablet, me sa portab, sa portab la nou perdi boukou letan. Nou finn okip nou boukou avek nou travay, avek nou bann responsabilite, avek nou mod de vi ki nou finn mete, nou finn swazir. E mem defwa, nou antan ki insan, nou arive, kan nou pe get lezot personn devan nou, nou arive trouv letan pou trouv bannla zot erer, nou trouv bannla zot mankman, e malerezman, defwa, li arive ki nou kritik sa bann personn la. Se parski nou panse ki nou ena letan. Me lemwa de Ramadan, kan li vini, se nou retrouv nou fas avek enn realite, kan nou lekor finn afebli, kan malgre enn gro saler seki ena andeor, malgre lafatig, me nou pa gagn letan get par isi, get lot kote. E nou trouv nou anfas de noumem vizavi nou Kreater, vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. E se sa kiksoz la ki fer nou res lwin avek manze, bwar, malgre ki nou tousel, malgre ki pena personn pou trouv nou, me nou pa pou tous li. Enn gout delo, okontrer, moman ki nou pli fatige dan lazourne, avek gro soley, kan nou pe rant dan masjid pou fer woudou, se sel moman ki nou pli per atansion kan nou pe fer madmada, delo rant dan nou lagorz. Nou arive devlop sa bann kiksoz la dantre nou. E se sa, sa kiksoz ki ena la, sa konsians, seki nou resanti dan sa moman la, sa li rapel nou nou koneksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa li rapel nou ki lor sa later la, se toulezour nou sipoze et konekte avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou sipoze vinn sa personn seki resanti sa Allah subhanahu wa ta'ala li pe trouv nou. Allah subhanahu wa ta'ala li pe tann nou. Allah subhanahu wa ta'ala li konn seki ena alinteryer de nou. Lemwa de Ramadan, parmi bann kiksoz ki li revey sa konsians pou nou la alinteryer, konbien fwa kikenn kapav mal azir avek nou, me nou rapel hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, kan kelkenn finn fer kiksoz ditor avek nou, nou kapav ankoler, me sa moman la, pou repous sa koler la, nou dir, "Ana saim, mo roza." Sa pasians, sa anger management ki nou apel li de nos jours la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou sinp, enn fason seki tre sinp, seki nou dir, "Ana saim, mo roza." E sa kalite la, frer e ser an Islam, se enn kalite seki li fer nou, antan ki enn mizilman, kouma dir, nou trouv, nou experyans bann kiksoz seki andeor Ramadan nou pa ti pe experyanse, nou pa ti pe fer li. E pourtan, kisannla ki pe fer li? Par exanp, enn personn inn gagn enn ti diskision lor sime, enn road rage, kouma nou dir. Sa mem personn dan Ramadan, li pou retenir li plis. Me eski se zis dan Ramadan ki nou bizin koumsa? Ouswa andeor Ramadan osi nou bizin koumsa? Me seki esansiel pou nou, frer e ser an Islam, avan ki nou koz apre Ramadan, seki esansiel, seki de mintnan, aster la, kan nou pe temwagn noumem, nou nafs, kouma nou pe azir e kouma nou reazir a sertin bann kiksoz, kisannla ki pe fer sa? Ena enn lot, mo'nn vinn enn anz, mo'nn vinn enn lot personn, ouswa se mwa mem sa? Se sa refleksion la ki nou bizin fer. Se sa introspeksion konsernan noumem, konsernan nou lekor, ki pe traverse, ki pa traverse, kouma nou pou azir, kouma nou pou reazir lor sertin bann kiksoz. E sa kiksoz la, sa nafs la, li koz avek nou, nou koz avek noumem. Imam Al-Hasan Al-Basri, rahimahullahu ta'ala, li dir konsernan sa, li dir, "من كان له واعظ من نفسه كان له من الله حافظ." Li dir, selwi ki ena enn wa'iz, selwi ki ena, kouma dir, enn konseye a linteryer de li, selwi ki pou konsey li, pou res dir li kiksoz seki to pe fer li bon, kiksoz seki to pe fer li pa bon. Sa konseye interyer de nou nafs la, se nou nafs mem sa. Sa nafs seki nou ena a linteryer la, sa nafs seki Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran finn apel li an-nafsul lawwama, enn nafs ki li blam limem, enn nafs ki li kritik limem. Sa nafsul lawwama, seki ena a linteryer de nou la, Imam Al-Hasan Al-Basri, rahimahullahu ta'ala, li dir, selwi ki ena sa, كان من الله حافظ، كان له من الله حافظ. Li pou ena, pou li sa personn la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou protez li. Allah subhanahu wa ta'ala protez sa personn la. Enn personn seki sa lavwa a linteryer de li la, kan li pe koz avek limem, pe averti li konsernan shirk, pe averti li konsernan bid'a, pe averti li konsernan move konportman, pe averti li konsernan bann pese, konsernan bann dezobeisans, me sertennman, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pe protez li. De la mem fason, sa lavwa la, kan li pe blam noumem, erer ki nou'nn fer, ouswa mem pa erer, mankman dan Ramadan, wi, e mo'nn al rat sunna azordi, e mo pa finn resi lir sa kantite Quran la azordi. Kan enn personn ena sa, li pe kritik limem a linteryer de li, konsernan so ibadat ena mankman, konsernan so ibadat li ti kapav fer plis, alor sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pe ed sa personn la. Allah subhanahu wa ta'ala pe protez sa personn la. Kouma Imam Al-Hasan Al-Basri li dir, protez li kouma? Pou ki demin li pa retom dan mem erer. Pou ki demin li pa fer mem lese ale dan li. E an se ki konsern pese, haram, dezobeisans, li pli grav. Alor, selwi ki ena sa lavwa la alinteryer de li, selwi ki so nafs pe koz avek li, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou dir samem dan bann term modern ki nou servi, se ki sa personn la, li ena enn konsians moral. So konsians moral pe repros li. Se sa ki apel an-nafsul lawwama. E sa kiksoz la, li inportan. Li inportan ki nou rekonet sa bann kiksoz la an premie. Fode ki nou rekonet li an premie, afin ki nou pou kapav, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ameliore e al pli devan dan nou lavi an seki konsern nou nafs, an seki konsern nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me, ansam ek sa, sa lavwa ki koz avek nou alinteryer la, sa nafsul lawwama, ki Imam Al-Hasan Al-Basri finn dir, li dir dan lot de so bann parol, li dir, kelkepar, li pe dir ki zis sa tousel, li pa konplet la. Ena kiksoz ki nou bizin azoute ankor, kan li dir, إن العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه. Li dir, enn serviter, li pou kontign res dan lebien, tan ki li pou ena sa otokritik la, sa nafs ki pou konsey li la, tan ki li pou ena sa, li pou kontign res dan lebien, me li dir, وكانت المحاسبة من همته. Me, anmemtan, sa personn la ena seki apel al-muhasaba. Al-muhasaba dan limem, konsernan li vinn parmi so bann himma, so bann preokipasion. Setadir li pou fer so prop zizman. Pa bizin atann dimoun. Pa bizin get dimoun. Parey kouma andeor, se sa dan nou introdiksion nou finn dir. Andeor Ramadan, nou gagn letan trouv dimoun so erer, trouv dimoun so mankman. Ena fwa, malerezman, ki nou al koz sa koze la andeor, seki vinn ghibat. Li vinn ena fwa akizasion, parski nou pa kone, nou pe trouv zis kiksoz ki aparan, ki ena linteryer sa personn la, nou pa kone. Nou tom dan bann gro gro erer, gro pese. Me pandan lemwa de Ramadan, kan nou pe koz avek noumem, nou ena nafsul lawwama, ki nou pe kritik noumem, li pa zis sifi nou kritik nou, nou bizin ziz nou. Ziz nou konsernan sa aksion la. Eski li ti bon seki mo finn fer? E selwi ki ziz li, kouma Imam Al-Hasan Al-Basri dir, nou pou kontign res, nou pou kontign res dan lebien. Res dan lebien net, pou ki nou ena enn lavi bazan lor seki Allah subhanahu wa ta'ala li oule. Alor, seki nou apel, nou bizin fer bann oto-evaliasion lor noumem, bann oto-zizman, ziz noumem. Eski li korek seki mo'nn fer azordi? Ki mo'nn fer? Kifer mo'nn dir sa? Kifer mo'nn fer sa? Kifer mo pa finn fer sa? Dan lemwa de Ramadan, nou gagn sa lokazion la pou koz avek noumem plis. Parski sa moman ki nou pase dan lazourne, nou gagn fin, nou gagn swaf, nou pa manze, nou pa bwar, sa lekor la, li vinn enn lekor seki pli feb, enn lekor seki li resanti bann douler, li resanti ainsi. Pandan lanwit, enn personn kan li pe deboute, pe fer so tarawi, li pe fatige, so lipie pe anfle, so ledo pe fer mal. Me sa bann moman la, li fer enn dimoun, kouma nou dir dan kreol, li fer enn dimoun kas-kase. Se pa zis kase fizik, me enn kase de linteryer de sa nafs la, li vinn enn pli meyer insan. Li vinn enn pli bon dimoun. Alor, dan sa moman la, pou ki nou profite, pou ki nou profit noumem plis, frer e ser an Islam, nou bizin fer bann tes, nou bizin fer bann lexame avek, an premie, nou bann lintansion. Kouma a maint repriz zot finn dir, bann salaf zot finn dir, kiksoz ki pli difisil pou zot, se pa laksion, me se lintansion pou fer sa bann aksion la. Sa ki pli difisil. Reviz nou lintansion toulezour konsernan tou nou bann aksion seki nou pe fer, konsernan nou lavi ki nou pe amene, konsernan antan ki enn misie dan lakaz, vizavi mo epouz, vizavi mo bann zanfan, vizavi mo mama, vizavi mo papa, vizavi lasosiete, vizavi mo vwazin. De lamem fason, antan ki enn epouz, reviz mo sinserite vizavi mo epou, vizavi mo bann zanfan, vizavi mo bel fami, vizavi mo vwazin, vizavi momem. Alor, sa se kiksoz seki li ed nou pou ki nou vinn sa meyer personn la. Se examinn nou, fer nou lintansion pas lor bord. Fer lexame avek sa lintansion la. Fer lexame avek nou bann aksion. Kan nou fini fer enn aksion, poz noumem lakestion. Par exanp, si enn personn, li pe lir Koran, alhamdulillah, li pe lir pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me a sertin moman, li finn santi li fier. Me deswit apre so aksion, si li poz limem sa kestion la, li pou trouv li e li kapav demann pardon. Ki, olie ki li les sa erer la finn ale. Ouswa li pe lir Koran, dimoun finn rantre, so lavwa finn leve, li finn ena enn kiksoz dan so leker, e bann la inn telman lir Koran. Petet, malgre ki li pa fer sa pou lostantasion, pou riya, me selman, kan li poz limem sa kestion la, non, malgre sela, mo bizin fer demann pardon. Petet mo fer enn erer. Petet mo pa finn fer bien. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou ariv dan sa nivo la, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou vinn bann personn seki pou ena pli tigit neglizans dan noumem vizavi nou ibadet, vizavi nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Neglizans ki pou diminie par permision Allah subhanahu wa ta'ala, e nou pou vinn sa personn seki li pli, enn personn seki pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Par sa ki nou pe rod dir, frer e ser an Islam, lemwa de Ramadan, se enn lokazion. Se enn lokazion pou ki nou fer enn zizman dan bann term nouvo, nouvel, seki nou servi de nos jours, pou enn konpagni, pou enn biznes, mem gouvernman fer li sak lane, li fer enn odit. Nou bizin fer enn odit personel depi nou, nou bann aksion. Konsernan nou ki nou finn fer, ki nou pa finn fer. Enn odit konsernan nou lavi, konsernan nou lazourne, kouma nou pe traverse. E se par sa fason la, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou trouv ki nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala li pou ameliore, e nou relasion avek sa lemond la, li pou sanze. Sa lemond la, li pou diferan. Imam Al-Hasan Al-Basri, enn lot parmi so bann parol, kan li koz konsernan enn mizilman ki devinn diferan, li dir, "المؤمن في الدنيا كالغريب." Enn momin lor sa later la, se kom enn etranze. Li kom enn etranze. "لا ينافس في عزها." Enn mizilman, li pa kouma lezot, li. Li kouma enn etranze parmi tou lezot bann dimoun, li drol, li diferan, li. Kifer, li donn enn premie lexanp, "لا ينافس في عزها." Li pa pou al met konpetision pou gagn loner de sa dunya la. Li pa pou al kas latet avek loner de sa dunya la. "ولا يجزع من ذلها." E si zame dan sa dunya la pe akonpli kit imiliasion, dimoun pe koz so koze, dimoun pe met tas, pe met sa lor li, li, li pa pou et aflize par sa. Li, li pa pou kas latet avek sa. Sa se monden sa. Imiliasion, dimoun koz mo koze, dimoun pe dir sa, dimoun pe fer sa, zisteman, inzisteman, pou mwa, seki pli inportan, se mo Rab ki ziz mwa. Dimoun pe dir sa bann kiksoz la, pe met akizasion, pe dir, pe fer sa. pe met tas lor nou, pe boufonn nou, pe fer tel, tel zafer. Kan nou dir dan kreol, dilo lor fey bredsonz, lor fey bredsonz. Sa li pa kas latet. E kisannla li, kisannla Imam Al-Hasan Al-Basri? Imam Al-Salaf de sa oumma la, li dir sa. Li dir, "Linnasi halun wa lahu hal." Bann dimoun, zot dan enn leta zot, tandi ki enn moukmin, li dan enn lot leta li. Enn moukmin pa parey kouma enn kafir. Enn moukmin, li pa parey kouma enn moushrik. Enn moukmin, li pa parey kouma bann ahlul kitab. Enn moukmin ki diferan. Enn moukmin, fason seki li get lavi, fason ki li trouv lavi, li diferan avek enn lot. E enn de bann mwayin kouma nou pou konn sa, se atraver, kouma nou finn dir an premie, seki nou ena enn nafs lawama, enn nafs ki pe kritik noumem. Nou pas lor etap de al-muhasaba, seki nou ziz noumem. Kan nou fini ziz nou, nou trouve ki nou ena mankman, nou ena sa, nou ti kapav fer pli meyer. E kot nou pou gagn letan al get dimoun? Kot nou pou gagn letan al kritik lezot? Kot nou pou gagn letan al koz avek dimoun bann kiksoz ki nonsens, kiksoz ki pena valer? E Imam Al-Hasan Al-Basri dir, "Wannasu fi rahatin, wannasu minhu fi raha." Bann dimoun avek enn moukmin, zot an trankilite avek li. Enn mizilman, kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, hein, seki lezot mizilman, zot an sekirite avek li. Enn mizilman, li pa afekte enn lot mizilman. Alor, Imam Al-Hasan Al-Basri pe dir, bann dimoun, zot an trankilite avek sa kalite personn la. Me sa personn la, li, wa nafsuhu minhu fi shughulin. Me selman sa personn la, li, avek so nafs, avek so linteryer, li, li pe lager avek sa nafs la. Li, li pe lager avek sa nafs la. Li an ger avek so prop nafs la. Seki nou apel jihad nafs. Nou pe fer jihad avek sa nafs la. Pou ki zafer? Pou ki nou pler a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pler dimoun. Nou pa pou fer dimoun satisfe, me nou rod satisfaksion de nou Rab, satisfaksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. E se sa kiksoz la ki nou apel de nos jours bann konfli intern dan nou. Bann konfli intern dan nou konsernan, e mo pou fer sa, mo pa pou fer sa. Allah pou kontan, Allah pa pou kontan. Sa kiksoz la, li korek, li pa korek pou mwa. Dimoun dir mwa, pa dir mwa, pa kas latet. Me mo pe lager avek mwa. Sa jihadun nafs nou fer a linteryer de nou la, e sa, li aport pli meyer pou kisannla? Pou noumem. E pa zis pou nou. Li fer nou vinn enn pli meyer insan, sertennman dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala vizavi nou bann ibadat, me sa li fer nou vinn enn pli meyer insan vizavi lezot bann personn, lezot bann personn de sa oummat la, e mem lezot, avek lezot bann kominote, nou vinn enn dimoun seki pli korek. Me sa lager interyer la, sa jihadun nafs, seki azordi dan bann term sikolozik nou apel li cognitive dissonance, ouswa moral dissonance, a linteryer de nou pe lager avek nou pou tir lemeyer de nou, nou Lislam finn deza ansegn nou sa. E se sa ki, pandan ki nou roza, nou bizin realiz sa. E se bann kiksoz seki nou tou ki pe gard roza, nou tou nou deza pe fer li. Nou tou nou deza ena li a linteryer de nou. Sa ti ti zanfan seki li pe gard roza pou pler Allah, li pa konn boukou li, me selman li kone pa bizin manze, li gagn fin, li gagn swaf, malgre pena personn dan lekol, malgre pena personn dan lakaz, li pa pou tous sa delo la. Se enn konfli intern ki ena, mo bwar, mo pa bwar, mo pe gagn swaf, mo pe gagn extra swaf, mo extra fatige, mama, papa pa la, mo tousel, zot pe dormi, zot al travay, zot koze, mo dan lekol, personn pa pou trouv mwa. Me sa konfli linteryer la, nou tou nou temwagn li, sakenn dan nou nivo. E sa konfli linteryer la, nou bizin gard li vivan apre lemwa de Ramadan. Kan nou gard sa konfli linteryer la vivan, sa jihad nafs, pa pou tous bann kiksoz. Azordi ki nou pe fer? Azordi, enn personn, nou pran lexanp, enn personn ki dan enn gran pese, ki apel zina. Ena dimoun, zot afekte par sa. Zot afekte par sa. Se zot fitna dan zot lavi. Nou pa dir ki enn dimoun li feb, akoz sa li pe tom ladan. Nou osi, nou ena nou febles. Me petet enn lot pese. Enn lot pese mwin grav, enn ti pese. Enn pese ki nou pe fer kontinielman tipti. Me ena dimoun, li, so pese, seki li fer, se enn gran pese. Li tom ladan. Li rod sorti dedan. Me selman sitan li abitie avek sa, mem si li pa pou komet sa pese la sak zour, me petet sak semenn, sak mwa, li ale, li tom dan sa zina la. Me enn selwi ki pe gard roza, sa mem personn ki pe gard roza la, li pa permision Allah subhanahu wa ta'ala avek to prop madam. Sa dezir sexiel, seki ena linteryer de twa. Andeor de Ramadan, to pa kapav tir li, malgre to ena to madam, to al andeor, to al komet li. Me pandan lemwa de Ramadan, to madam akote avek twa. Sa dezir la, li kapav monte, me selman pandan tout enn zourne, to pe kontrol sa nafs la. Kouma se fe-t-il? Kisannla? Eski enn lot dimoun sa? Enn deziem lexanp, selwi ki dan ladrog. Konbien parmi bann frer, seki dan ladrog, zot pe gard roza. Gramatin, zot fini pran zot zafer, zot garde, gramatin, zot fini ris enn kout. Dan lazourne, zot pa pou pran. E malgre ki ena fwa, dan lazourne, sa fatig zot korde avek douler, tini, manz ar li, me pa pou pran li. E kouma iftar tanto, li pou ale, li pou al pran li. Mem zafer avek sigaret. Me frer e ser an Islam, sa kiksoz ki nou pe lager avek noumem alinteryer de nou pandan sa lazourne de roza la, tou dimoun pe encounter, tou dimoun pe pas par sa. Tou mizilman ki pe gard roza pas par sa. E nou tou nou pe kapav touy sa bann dezir la par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Me ki fer? Ki fer apre roza? Ki fer apre Ramadan? Nou pou retourn ver sa. Alor, enn selwi ki li pe kontign lager avek sa, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pou konpran, li pou konpran sa realite la. E Imam Al-Hasan Al-Basri, li dir dan enn de so bann parol, "أيسر الناس حسابا يوم القيامة الذين يحاسبون أنفسهم في الدنيا." Sa se, nou kapav dir, lakrem. Lakrem de tou seki nou finn koze. Imam Al-Hasan Al-Basri, li pe dir, dimoun ki so hisab, so kont, li pou pli fasil lezour di Qiyama kot Allah subhanahu wa ta'ala, se bann personn seki zot fer zot prop kont dan sa dunya la. Selwi ki li pe kalkil konsekans de so bann pese, de so bann erer, de so dezobeisans, de so mankman ki ena azordi, alor ki li pou fer? Selwi ki trouve li pe rekonet so bann erer, so bann pese, so bann mankman ki ena dan li, li fer tawba, li fer istigfar. Se li pe diminie linpak de sa bann konsekans de sa pese la, pinision kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe esey diminie li. Sertennman, li gard lespwar lor Allah. Anmemtan, li ena lakrint, atansion, Allah subhanahu wa ta'ala pa pardonn nou. Me touzour, kan nou ena sa lespwar la, ki nou ena lespwar ki rediksion de nou kiksoz, kantite ki nou ena pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou kapav redwir li kan nou pe fer nou prop kont lor sa later la. E se sa ki azordi, dan ninport kisannla kan li pe fer enn biznes, enn biznes, enn kiksoz ki enn dimoun li pli per dan so biznes, ki li per? Li per lafayit. Li per, atansion, li al fer crash par devan. Parski kan li fer crash, li perdi so kapital, li perdi tou seki ena. E se sa kiksoz la ki enn mizilman li bizin per. Per so khasara, se pa khasara, profi, et cetera. Li per atansion ki kot Allah subhanahu wa ta'ala, kan li al laba, tou so bann bon aksion finn retourn a nean, finn retourn zero. Parski kan li fer enn bon aksion, li finn fer sa pou lizie dimoun. Kan li fer enn bon aksion, li fer sa pou ki li gagn enn bienfe lor la. Kan li fer enn bon aksion, anmemtan li fer zulm, linzistis avek lezot. So bann bon aksion pou al pou sa personn la lezour di Qiyama. Sa se vre khasara. Sa se vre defet seki ena. Alor, parmi bann kiksoz, parey kouma lor later, enn personn ki li dan biznes, nou dir li bizin enn personn seki antisip lefitir ki pou arive dan sa biznes la. E sa ki fer enn bon biznesmenn, definitivman. E li vre, 100%. Nou bizin antisipe nou profi kouma pou ete, ki pou ena, ki pa pou arive. Nou bizin fini prepar nou pou sa. Me enn mizilman, parey kouma sa biznes la, li antisip ki pou ariv li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou tou, sak zour, nou ferm nou lizie, avan ki nou gagn somey, nou mazinn nou lazourne, nou mazinn nou lavi ki nou finn fer, e nou pans nou, nou met nou, nou dan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou zizman. Sertennman nou tou nou pou trouve ena mankman. Sertennman nou tou nou pou trouve ki nou pou per, nou pou per pou fer fas Allah subhanahu wa ta'ala. Pou ena lespwar e lafreyer si li la. E sa kiksoz la, tan ki li, nou pa koriz sa, nou pa koriz nou isi, si nou pa koriz nou isi, kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou sibir imiliasion. Si isi, nou pe deklar aveg, nou pa pe trouv nou erer, nou pa pe trouv nou mankman, nou pa pe trouv nou bann lese-ale, seki ena dan nou, be, sertennman, kone ki Yawm al-Qiyamah, lezour ki okenn sekre, okenn sekre pa pou et kase depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la takhfa minkum khafiya. Lezour ki okenn sekre pa pou res kase, frer e ser an Islam. Tou pou vinn okler, e okler o gran piblik. Ki piblik? Se pa zis sa ti piblik seki ena dan nou landrwa la. Se pa zis bann dimoun ki pe viv dan nou pei, ouswa ki azordi, kan enn dimoun fer enn pese, li gagn per, sa al lor rezo sosio, antie lemond, 7 a 8 miliar personn pe trouve. Sa osi ankor ti bit. Me sa zour la, bann sekre pou devwale devan tout limanite. Pran depi Adam alayhi salatu wassalam ziska dernie personn ki pou viv lor sa later la. Kouma li pou ete sa zour la? Kouma difisil li pou ete? E frer e ser an Islam, alor, nou bizin vreman montre ena kouraz, ena kouraz pou ki nou fer nou prop otokritik, otozizman, nou asim nou responsabilite, e fodre ki nou vinn enn personn, kan nou kritik nou osi, nou kritik nou plis severman pou ki nou kapav ameliore. Parski si koumadir nou ferm lizie lor nou pese, nou banaliz nou bann erer, nou bann mankman, nou banaliz, nou fer kiksoz, koumadir, non, sa korek sa, sa korek sa. Rapel Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir nou, dan enn de so bann hadith, enn mizilman, li, konsernan so bann pese, li resanti li koumsi Li pe asize, setadir anba li, ena enn montagn ki kapav kraze lor li. Me tandi enn fajir, tandi enn selwi ki li, li dan pese, li so pese, li trouv so pese koumsi enn mous finn travers devan li, alor li vans sa mous la avek so lame koumsa. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li pe ordonn nou pou ki nou et pli sever avek noumem. Defwa finn ariv nou dan lavi ki nou finn ziz entel, nou finn kritik entel. Konsernan dunya, konsernan tou bann kiksoz ki la, nou koz so koze. Me samem kiksoz kan li konsern nou, nou bizin pli kritik nou. Nou bizin vinn nou pli sever avek noumem. Parmi bann salaf, Maymoun ibn Mihran, li dir, "La yakunu ar-rajulu taqiyan." Enn personn li pa pou vinn enn taqi, enn selwi ki ena taqwa dan li, hatta yakuna li nafsihi ashadda muhasabatan. Tan ki li pa vinn pli sever avek li kan li pe ziz limem, min ash-shariki li sharikihi. Li dir plis ki kisannla, parey kan nou ena enn partner. Nou ena enn partner dan biznes. Nou kone si partner la finn fer kiksoz ki pe amenn nou konpagni, nou biznes ver lapert, nou pou tre sever avek li. Nou pou tre kritik anver li. Kifer to'nn fer sa? Kifer to'nn fer sa? Kifer to pa pran desizion ansam? Kifer to'nn fer devan devan? Kifer to pa finn konsilte mwa? Kifer to'nn fer sa? Nou tre sever avek nou partner dan biznes, sirtou an se ki konsern larzan. Maymoun ibn Mihran, rahimahullahu ta'ala, li pe dir, nou bizin pli sever avek nou ki nou sever avek enn partner ki pe fer biznes avek nou. E li dir ankor, "At-taqiyyu ashaddu muhasabatan li nafsihi." Li dir, enn taqi, enn selwi ki ena taqwa, so muhasaba, so zizman avek li, so otokritik, so otozizman, li pli dir min sultanin asin wa min sharikin shahihin. Li dir, li pli kritik, li pli sever anver li ki enn dirizan ki inzis. Enn dirizan ki inzis, se enn tre sever anver li. E nou temwagne, nou temwagne. Sak bann eleksion ki traverse, bann dirizan ki ti inzis anver lapopilasion, popilasion donn enn koreksion sever, ale, ziska mem ena pa eli. Fini et imilie. Me nou bizin pli sever ki sa, anver kisannla, anver noumem. E li dir, "Wa min sharikin shahih", e mem pli sever vizavi enn partner, enn asosie avek nou, ki li, li enn partner, enn asosie, se ki avar. Avar. Enn asosie ki pa kontan depanse, pa kontan fer, pa kontan partaz profi. Hein? Panse si ou'nn rant asosie avek enn personn, konpagni finn fer profi, si to kone, wi, wi, ena profi, apre mo pou donn twa. 6 mwa traverse, apre mo pou donn twa profi. 1 an traverse, apre mo pou donn twa profi. 2 an, se apre mo donn. Kisannla pou aksepte sa? Kisannla pou aksepte sa? Kisannla pou rod res dan enn konpagni parey? E kisannla ki pa pou devir latab anba lao? Parski se mo hak sa, mo di sa. Mo profi sa, ansam avek twa mo gagne. Nou pa lager pou sa. Me Maymoun ibn Mihran, rahimahullah ta'ala, li dir bizin pli sever anver noumem. Pa fer bann kiksoz, se ki, kouma dir, non, korek sa, avek nou. Fos taqwa ki pe devlope, nou pe panse taqwa sa. Me nou bizin vreman pli sever avek nou. E Ramadan, se sa moman la. Sa moman la ki li fer nou dekouver noumem alinteryer de nou. Ki vremem, antan ki enn momin, nou ena sa kalite ki apel sabr. Ena dimoun dir, mwa, mo enn dimoun ki pa kapav tini. E dan Ramadan, kouma ou pe fer? Manze, bwar, pa pe manze, bwar. Ou linstin sexiel, ou pa pe al apros avek ou prop madam. Ou gagn problem, ou dir res trankil, Ramadan la. Se saba ki sakenn dantre nou, nou ena alinteryer de nou. Se sa tolerans la, vizavi bann fristrasion, sakenn mizilman ena li. Me se a nou de devlope. Se a nou ki nou batir lor la pou vinn enn mizilman pli toleran, enn mizilman ki ena pli boukou, pli boukou, pli boukou pasians. Se nou sa mizilman la, se ki nou fer nou oto-evaliasion, otokritik, otozizman, nou ziz noumem dan Ramadan, nou bizin kontign sa kiksoz la dan nou, toutlong nou lavi. E Ramadan, se sa lekol ki form sa nefs la. Li fer sa nefs la vinn enn nefs ki pli meyer. Se ki, alinteryer de noumem antan ki mizilman, nou santi noumem pli mizilman, pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala dan sa mwa la. E sa kalite la, li sipoze toutlong lane dan nou lavi. Ramadan, li ansegn nou seki nou dir taler la, sa jihad nafs, lager avek nou nefs alinteryer de nou. Sa ki apel enn vre moumin, sa ki apel vre jihad ki enn personn li fer. E sa jihad la, toulezour dan nou lavi, sak instan de nou lavi. Alor, Ramadan, frer e ser an Islam, se sa moman pou dekouver noumem. Dekouver noumem, alhamdulillah, ki kantite bonte, ki kantite bienfe, ki kantite bon sa nefs alinteryer de nou la, li bon. Ki kantite nou kapav baz lor la pou vinn enn pli meyer mizilman. Ki kantite nou kapav fer bann ibadat plis avek sinserite. Alor sa Ramadan la, se le moman pou ki nou fer enn muhasabatun nafs, nou fer nou prop kritik, nou fer nou prop zizman, e nou pran le devan pou ki nou vinn sa pli meyer mizilman la. Parski le mwa de Ramadan, se pa zis enn mwa ki nou gard roza. Le mwa de Ramadan, se enn mwa, kouma nou finn trouve dan nou elaborasion azordi, se enn mwa kot nou kapav transform sa linteryer de nou la. Transform sa linteryer de nou la, e se sa ki nou bizin sanze. Parski at-taqwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer sign, at-taqwa hahuna. Taqwa, se isi dan leker. Transformasion, se pa lexteryer tousel. Se fodre enn transformasion, se ki korek. Enn transformasion, se ki dirab. Enn transformasion, se ki pou reste. Se pa sa transformasion, se ki a lexteryer de nou, se ki aparet la. Non, se zis a lexteryer de nou, sa transformasion la, kelke zour apre Eid, li pou fini. Me kan transformasion la, li rant dan leker, li tous nou leker, nou nefs finn sanze, nou nefs finn vinn pli meyer, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sa transformasion la, le zour de Eid, kan nou pe sanz linz, nou pe met enn linz nef lor nou, se enn nouvo swa, enn nouvo noumem ki nou finn mete. Sa se lobzektif ki le zour de Eid, mazinn sa bien. Nou tou nou pe fer demars, nou tou nou fini koumans get tayer, nou tou nou fini get magazin pou met nou linz, zoli linz le zour de Eid, parski nou pou paret diferan, nou pou zoli, nou pou kontan, nou pou zwaye. Sa zwaye, sa kontantman la, sa kontantman la, li bizin sort dan leker. Sa leker la ki finn sanze, sa lekor la finn transforme, e nou finn met li atraver enn zoli linz, enn zoli linz Eid, le zour de Eid. Ki sa li pou vinn nou nouvo swa, nou nouvo et, nou nouvo noumem apre le mwa de Ramadan. Ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou zwenn avek lot Ramadan, nou kontign batir, nou kontign vinn meyer mizilman, ziska ki finn ekrir nou dernie souf lor sa later la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vreman pans lor noumem. Pans lor noumem, se enn gran ibadat. Pans lor nou, medit lor nou. E par permision Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki moumin nou pe gard roza, ena dibien dan nou. Ena dibien dan nou tou, frer e ser an Islam. E sa dibien la, se sa dibien la ki nou bizin trouv li, rekonet li, e baz lor la pou ki nou vinn sa meyer mizilman la. Se sa le mwa de Ramadan. Sa se le mwa de Ramadan pou transform nou, pou fer nou vinn sa meyer mizilman la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li mintenir nou lor so sirat al-mustaqim. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn sa pli meyer mizilman la. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte de nou nou bann ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte de nou nou bann siyam, nou qiyam, nou tilawat al-Quran, nou bann dua, nou bann sadaqa, nou bann partaz. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou nou bann bon aksion. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou tou nou bann pese. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki pou rant dan Jannah par laport Ar-Rayyan. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou Jannatul Firdaus. E Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou pli gran faver, seki ena dan Jannah, seki nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala so vizaz. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.